Les Voix du Havre. Une chronique en partenariat avec les bibliothèques du réseau Lire au Havre. Je vais vous lire un extrait de Rebecca de Daphné du Maurier aux éditions Le Livre de Poche. J'ai rêvé la nuit dernière que je retournais à Manderley. Je me tenais près de la grille qui donnait sur l'allée, mais impossible d'entrer. Le portail était fermé par un cadenas et une chaîne. J'appelais le gardien. Personne ne répondait. Regardant mieux entre les barreaux rouillés, je vis que le pavillon était inhabité. Aucune fumée ne sortait de la cheminée et les petites fenêtres à carreaux losangés étaient ouvertes, abandonnées. À ce moment-là, comme il arrive dans les rêves, je me trouvais soudain investi de pouvoirs surnaturels et traversais tel un esprit la grille qui me bouchait le passage. L'allée serpentait devant moi avec ses méandres habituels, mais à mesure que je progressais, je m'avisais d'un changement. Étroite et mal entretenue, ce n'était plus l'allée que nous avions connue. D'abord déconcerté, je ne comprenais pas, et ce n'est qu'en penchant la tête pour éviter une branche basse que je m'aperçus de ce qui s'était passé. La nature avait repris ses droits, et petit à petit, à sa manière furtive et insidieuse, elle avait gagné sur l'allée en étendant ses longs doigts opiniâtres. Les bois, toujours menaçants, même autrefois, avaient fini par triompher. Les arbres se pressaient, sombres et sans discipline, jusqu'au bord de l'allée. Serrés les uns contre les autres, les hêtres aux membres blancs et nus mêlaient leurs branches en un étrange enlacement, formant au-dessus de ma tête comme une voûte d'église. Et il y avait d'autres arbres encore, des arbres qui ne m'évoquaient rien, des chênes trapus et des ormes torturés qui frayaient intimement avec leurs devanciers. Ils avaient surgi de terre aux côtés de gigantesques buissons et d'énormes végétaux dont je n'avais pas davantage souvenir. L'allée n'était plus qu'un ruban, éthique survivance du tracé de jadis. Le gravier avait disparu, étouffé sous les herbes et la mousse. Les branches basses des arbres gênaient la progression, tout comme leurs racines noueuses, semblables à des griffes de squelettes. Ça et là, dans cette jungle, je reconnaissais des buissons qui avaient autrefois constitué des repères. C'étaient des plantes gracieuses cultivées avec soin, des hortensias dont les fleurs bleues étaient jadis célèbres. Nulle main n'avait jugulé leur croissance, et ils avaient recouvré leur état naturel, atteignant une taille colossale sans produire aucune fleur, aussi noir et hideux que les parasites en tout genre qui poussaient alentour. À l'infini, tantôt vers l'est, tantôt vers l'ouest, sinuait le pauvre petit Léon qui avait été notre allée. Parfois je le croyais perdu, mais il ressurgissait, derrière un arbre tombé, ou par-delà une tranchée boueuse qu'avaient creusée les pluies d'hiver. Je ne pensais pas le trajet si long. Les kilomètres s'étaient à coup sûr multipliés, de la même façon que les arbres, et ce sentier ne conduisait qu'à un dédale, à un maquis inextricable, et plus du tout à la maison. Je la découvrais subitement. Elle m'avait été masquée par le foisonnement monstrueux d'un immense forêt tentaculaire, et je restais figée, le cœur battant à grands coups, l'étrange piqûre des larmes derrière mes paupières. C'était Manderley, notre Manderley, secret et silencieux tel qu'il l'avait toujours été, sa pierre grise luisant au clair de lune de mon rêve, ses fenêtres à meneaux reflétant les pelouses vertes et la terrasse. Le temps n'avait pu détruire l'admirable symétrie de l'édifice, non plus que la perfection de son emplacement. Un joyau, dans le creux d'une main. La terrasse descendait vers les pelouses, et les pelouses couraient jusqu'à la mer. En me retournant, je distinguais la nappe d'argent, placide sous la lune, tel un lac que ne troublait jamais ni le vent ni la tempête. Aucune vague ne devait jamais rider cette onde de rêve, ni aucun cumulus poussé par le vent d'ouest obscurcir la clarté de ce ciel pâle. Je me tournai à nouveau vers la maison, et même si la bâtisse se dressait inviolée, intacte, comme si nous étions partis la veille, je remarquai que le jardin, à l'instar des bois, avait obéi à la loi de la jungle. Tordu,
entremêlés de fougères et atteignant plusieurs mètres de haut, les rhododendrons s'étaient mésalliés avec une fouille de broussailles anonymes, pauvres arbustes dégénérés qui en colonisaient les racines comme conscients de leur origine douteuse. Un lilas avait convolé avec un hêtre pourpre, et afin d'unir ce couple plus intimement encore, le lierre malveillant, éternel ennemi de la grâce, avait jeté ses vrilles autour de lui pour le tenir prisonnier. Je vous ai lu un extrait de Rebecca de Daphné du Maurier aux éditions Le Livre de Poche. C'était Les Voix du Havre. Une chronique en partenariat avec les bibliothèques du réseau Lire au Havre.